Nang sipata sala au, sai dianju au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Di sude pomparanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Toho ma ho pandauna di ngolu ni sudena gelleng on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Di sude pomparanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Toho ma ho pandauna di ngolu ni sudena gelleng on. Toho ma ho pandauna. Diuhon tu aon pangkopkop ni. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmu. Jadi, mula hita martangiang, Tuhan Jahowa Debata Amanami parasi roha, pardenggan basa na sumurung. Mauliate Tuhan dipasahat rohanami saluhut pinompar ni dainang on tu adopanmu na badia i. Siala asi dohot holong ni roham tongtong na mangaramoti daging dohot tondinami. Dipatupa Ho do di hami Tuhan hahipason. Dipataru Ho do hami sian angka 20 santong di bagas na uli. Ro tu luat on, tu bagas ni dainang naung jumolo saur matua on. I ma ale Tuhan di naung jumolo matua saur matua inanami sian tonga-tonga ni bagas on. Dison do hami saluhut pinompar ni dainang on. Di na laho mangulahon ulaon paradaton, hombar tu paradaton di habatahon nami na so maralo tu lomo ni roham. Laos di tingki on ma hami Tuhan, songon patuduhon patandahon holong ni roha nami tu natuatua nami on. Laos hupatupa hami do acara, acara singkat, acara sekeluarga pinompar ni dainang naung jumolo saur matua on. Ho ma tongtong na maniroi dohot mangajarajari hami. Suluhon ma tongtong Tondim Tondi Parbadia i laho manangkani nang pingkiran nami. Asa tongtong mardalan ulaon on di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i, nang angka ulaon na mangihut annon di tonga ni alaman maradophon angka hulahula nami. Tuhan, pasaor ma hami marhite parsaoran dohot marhite holong na sian Ho i. Asa marsihaholongan hami saluhut ianakhon pinompar ni dainang naung jumolo saur matua on tu angka na mangihut i. Laos ulahonon nami ma Tuhan acara keluarga pada di tingki on. Ho ma tongtong na mandongani hami, jomjomi tongtong parsaoran nami. Tuhan Jahowa Debata Amanami, parasi roha, pardenggan basa na sumurung. Huboto hami Tuhan marlaok dosa do hami. Ndang tagamon songon angka dosa pangalaosion nami maradophon dongan nami, tarlumobi maradophon Ho. Jumolo urasi hami saluhut sian hadosaon nami. Asa tama hami tongtong manjalo pasupasum parbue na hujalo hami. Songon i ma Tuhan nang ina nami naung jumolo saur matua on. Ndang tagamon songon angka dosa pangalaosion nami maradophon dongan na jolma. Nang tu ianakhonna pe, tarlumobi tu ianakhonna pe, jadi asa ma Tuhan. Urasi ina nami on sian hadosaonna i. Asa tama ibana ainonmu tu lambungmu, inganan hasonangan nang pinarade di angka na porsea di Ho. Tuhan, jalo ma tangiang pangidoan ni elek-elek na pasahat hami tu adopanmu. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan hami. Amin. Jadi, jumolo ma. Dalam doa. Selamat tinggal baik hari. Sudah kan kamu kumol. Ni inong. Ahu minta maaf ma tu hamu inong da. Manang saleleng on, alani poncok ni rohangku, olo hamu tu inong. Alai marpanganju ma inong ate inong. Maafhon ma sian roha ni inong ate. Olo na iboto ni inong sahat tu bagasan roha ni inong ate inong. Songon i ma dohononku, selamat jalan ma di inong, selamat jalan, selamat tinggal ma di hami. Inang da, molo ahu inang da, halak anakmu, ama manang horja ahu, pangatori, anu, anakmu inang da, minta maaf ma, selamat jalan ma inang da, di ambilan sian ni dokter ma inang da, selamat jalan. Muata balas tingki on, acara keluargata tu inang uda, ba selamat jalan ma inang uda. Dua hali dope hurasa pajumpang boi hita, hape dung sonari nga asing be parjumpanganta inang uda. Pintor laho do inang uda, ndang boi tarpak be hita. Sai dongani Tuhan ma inang uda, jala ilean inganan na jonok tu Debata, tu hami angka pinomparmu, tu angka ompum na ro dison, na pungu dison sude. Anggiat ma tutu hami sehat-sehat jala marhahipason di angka pangarantoan nami manang dia pe hami. Sai manghorasi ma ho inang uda di angka sude hami na tinggal manang dia pe hami. Songon i ma tu hata sian hami, mauliate ma. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu sai na sonang ma ahu. Oho donganki, na gok dosa gok arsak i, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma ho. Oho Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma ho. Di hami pinomparmon, godang do kesalahannami maradophon inang. Salpuhon inang ma sian roha ni inang dohot sian sahala ni inang. Ramoti ma sude angka pomparanmon. Na so ro tuson pe inang di angka pahompum. Sai mangaramoti ma sahalam, martangiang ma sahalam tu angka pomparanmon. Asa boi sehat-sehat nasida pangarantoanna. Sude angka kesalahannami inang, kesalahanku maradophon ho na so hutopoti. Salpuhon da inang ma sian bagas roham inang. Salpuhon ma, mangkorasi ma sahalam di hami angka gellengmon. Selamat jalan ma di ho inang. Ama. Ulutu rakana urat pakai dua di tinggal. Alana pe songon i, nunga pola diboan ho ma sude angka hauma angka gellengmon. Martangiang ma sahala ni omak tu Tuhan i. Asa anggiat dilehon Tuhan di hami hasehaton dohot gogo na sian Ibana i. Dung so dison pe omak angka pahompum na sian ahu naung somba i nasida. Alana boha baenon, ndang adong waktu nasida laho libur laho mandapothon ho tusi on. Omak, selamat jalan ma di ho omak, selamat tinggal ma di hami. Inong, di tingki ngolumuna, tung mansai godang do pangaraseonnami, berkenan di hatimu, di rohamuna, inong. Mangido hami tu hamuna, maafhon hamu ma i. Sonang ma hamu di tangan siamun ni Tuhan i. Mangkorasi ma sahalamuna tu hami saluhutna pomparanmuna. Pahompumuna na so boi dohot di tingki on, anak-anak sikola di on. Mamasu-masu ma antong Tuhanta di hami sude pomparanmuna. Selamat jalan ma di hamu inong. Selamat tinggal ma di hami. Hata hodamuna i, ingot hami di tongtong. Mauliate. Oma, manang tahu do kesalahanku, aku ngolu oma. Maaf, oma, di bagas sian, oma. Selamat jalan ma di omakku. Selamat tinggal ma di Selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami angka pinomparmu. Mangkorasi ma tondim nang sahalam tu hami saluhutna pinomparmu. Selamat jalan ma di ompung nami. Songon i. Ompung, selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami. Ompung, ise do Ompung ari di Ompung, Ompung, molo ro tuson, Ompung. Ompung, ndang martulo boto, Ompung. Ompung, molo tung pe, Ompung, cerita tu Ompung. Na holongku do tu ho, Ompung. Ompung, molo tung Ompung, molo sahat Ompung, sai maafhon ma i, Ompung. Sai mangkorasi ma ho, Ompung, tu angka pinomparmu. Songon i ma sian ahu. Ya, Ompung. Selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami pinomparmu. Mangkorasi ma ho sahalam tu hami angka pinomparmu. Sai martangiang ma ho tu Tuhan i, angka na so marhasohotan, martangiang ma ho, marhasohotan. Songon i ma, tangiangkon ma hami angka pinomparmu, angka pansarian, mauliate ma. Ompung, mungkin di masa hidup Ompung banyak kesalahanku, Ompung. Waktu Ompung sakit, aku juga belum sempat lihat Ompung. Tapi kita selalu komunikasi, masih bisa kita lihat telepon. Bahkan di Januari 2019, sebenarnya hatiku pingin lihat Ompung. Tapi Ompung, karena kondisi aku masih di perantauan, belum bisa cari kerja. Ompung bilang lagi, bagus-bagus di perantauan ya, weh. Semoga dapat kerja. Itu semua udah dapat tuh. Itu semua berkat doa Ompung juga. Tapi di tahun 2020 ini, niatku mau lihat Ompung. Tapi ini Ompung, kenapa ini? Kado di 2020 buat aku, Ompung. Nggak bisa lagi kulihat senyummu itu. Nggak ada lagi Ompung, kalau aku datang ke sini. Tapi Ompung, di semuanya itu, maafkan kesalahanku. Makasih, Ompung. Selamat tinggal, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal, ya. Ompung. Selamat jalan, Ompung, dah. Selamat tinggal ma di hami. Molo adong pe na sala pambahenanku, minta maaf ma, Ompung. Ompung, selama masih hidup Ompung, mungkin banyak salahku sama Ompung. Maafkan ya, Ompung, ya. Semoga Ompung tenang sama Tuhan di surga ya, Ompung. Selamat jalan tuh, Ompung. Selamat tinggal untuk kami. Selamat jalan sama Ompung. Selamat tinggal sama kami, Ompung. Minta maaf kalau ada kesalahanku sama Ompung. Oho dongan i na maheu na marsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Oho dongan i na maheu na marsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Inang, siala oho, baru ari manikam dalan. Di ari na uli di na ninggal ma hape holan ma ho martua ma dapotan Tuhanta i. Alani, holan hami martamiang tu Tuhan Debata. Anggiat tumibu ho, amangboru, dijalo di siamunna paima ro hangoluan na so ra suda. Amangboru, molo pe masihol ho tu angka pinomparmu, ro ma ho sian bagas partingkian. Tatap dia ramoti marhite salam. Selamat jalan ma di ho, amangboru. Selamat tinggal ma di hami saluhutna na ditinggalmu. Mauliate ma di ho, amangboru. Debata Jahowa, sigomgom na saisina, pasupasu hami partingkian on, jala margogomi di na mamungka sahat tu na mangujungi annon. Alani i Tuhan, lehon hasadaon ni roha, tiroi jala tuturi hami, tarlumobi di raja ni hulahula nami saluhutna, sian ginjang sahat tu toru, nang di raja ni dongan sahuta, suang songon i di parhalado ni huria na adong di luat on. Tuhan, Muhammad Tohi ulaon nami, i ma ulaon acara keluarga, antong Ho ma na tongtong mangaramoti saluhut na pinompar ni dainang on, sahat tu angka na ari na naeng ro. Alani i Tuhan, jalo ma tangiang nami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holongmi tu ho. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda holong tu ho. Ale Tuhan Debata, na marhabangso di banua ginjang sitompa ni saluhut jolma manisia. Mauliate ma di Tuhan, disangkapi rohanami, ala tongon do dipasahat Ho hahipason di hami saluhutna na pungu dison. I ma ale Tuhan, naung diboto Ho, naung diarap Ho sada inang sian tongatonga ni keluarga on. Marpungu hami saluhutna. I ma bona ni hasuhuton dohot hulahula saluhutna, Tuhan, di na laho mangulahon ulaon pamungkoon di bagasan tingki on. Anggiat ma Ho ma na mamasumasu hami saluhutna. Di na naeng marsangkap ale Tuhan patupahon adat habatahon i. I ma hasuhuton tu saluhutna angka hulahulana. Asa Ho ma manjoloani pingkiran nang daging nang pamatang nami saluhutna ale Tuhan. Asa denggan ulaon i mardalan. Ndang gabe silaon dosa hami ale Tuhan mangulahon i di bagasan sadari on. Pos do rohanami, gogo sian Ho do na hupangasahon hami ale Tuhan. Jala Ho do mandongani hami sahat tu na marujung. Dohot sahat tongtong taruhon hami on dainang on tu inganan paradian pasahaton Tuhan. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho. Alani i ale Tuhan, molo masesa dosanami na hurang i, asa tama hami haroa ni pasupasu. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita olat ni on, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Asa sada ma hita. Suang songon i ma nang di hamu pangula di nami. Mauliate godang ma tongtong rohanami di hamu amang dohot hamu inang pangula di nami. I ma na mamungka apalagi mangihut on parmompoon ni inanami naung jumolo saur matua. Suang songon i ma nang di hamu hulahulanami marga Siahaan dohot tulangnami Sibunian. Na naeng laho mangulahon parmompoon ni inanami, apalagi mangihut on. Tongtong do mandok mauliate hami di hamu saluhutna amang rajanami. Hulahulanami Siahaan dohot tulangnami Sibunian. Tung songon i pe hatanami sian hami hasuhuton sian suhi parmompoon ni inanami on. Mauliate asi ma roha ni Tuhan, mandok mauliate godang ma hami di hamu, suang songon i mauliate godang ma dohononnami di Amanta. Di Tuhanta mauliate nang di hita saluhutna, dungo di hamu keluarga besar. Situi. Dison hami dongan sahuta, nunga andar di gokhon dohot jujurmuna, i ma na laho mamompohon dainang na saur matua on tu jabuna na imbaru. Huida hami do i jala hubereng hami di dos ni tahimu, di na laho mamasukhon dainang on tu jabuna na imbaru. Alani i pos rohanami di hamu keluarga manang pomparanna, asa tongtong di bagasan sada ni roha hamu na laho paborhathon, sahat tu na paborhathon dainang on. Unang adong masitarik-tarikna. Ingkon ulaonnami do songon sada ni roha, songon na disangkap hami dongan sahuta, sahat tu na paborhathon dainang on, annon do angka suhut. Alana angka tu binoto, ndang na paborhathon dainang on, di hamu angka pomparanna, Di pudi do sibereng. Na boru muli do sian jolo sibereng. On do na paborhat do na dua-dua, di pudi do. Jadi asa dapot angka pasu-pasu i di hamu. Dos tadingmuna, sada rohamu. Sahat tu na paborhathon annon di tonga ni alaman. Ingkon tongtong di bagasan sada ni roha hamu. Asa hami sian on sahuta pola ganjang dohonon nami, dohonon nami ma so dua-dua. Asa pagabe ma na pinaboa. Arimu ma hami, pomparan ni dainang na saur matua on. Asa tongtong ma bintang mati saur matua. Asa bintang matua, parlinggoman siborok. Debata sidea tua, horas hamu saluhutna di parhorot. Sahat solu sahat tu Tigaras. Nunga sahat be dainang na saur matua, tabahen ma pudi baru. Asi ma rohana ni Amanta na martua Debata di hamu saluhutna pomparanna. Sahat ma hamu gabe horas-horas. Ia pala di tingki on, ima di parsaur matua ni inang boru nami on. Jadi jumolo dohononku tu apala laengku. Lae, di tingki ngolu ni inang boru on, ra masibereng-berengan do hita, masitatapan, lae. Apala sada pogu ni alaman do hita. Alai molo hubereng do, lae, alana dison lagi terbuka do dia molo siboru Bangkala pe, lae. Asa sai so da mara. Unang adong be angka di hita pe na di bagas roha na tersimpan manang na songon dia di parlao ni inang boru nami on. Alai molo pe tangihonon ni lae hatangkon, tangihon hamu. Mungkin ra, lae, ndang na so hea hutegor hamu manang na songon dia hatamu tu inang borungkon di tingki di bagas parsahitonna. Bah, tahe, na rohangku, bahkan saya merasa, bah, ma dohononku ra molo hubuka saotik terus terang tu laengku da. Bahkan hudokkon do tu laengku. Ndang boi ho, lae, mangurus inang boru hita ro tu jabu. Ai ndang boru sian tu, boru sian hande, borungku do i. Hudokkon do tu hamu, laengku. I ma jo na hudok tu hamu. Alai sadia-dia ma martinangi marbinege ma sahala ni inang borungkon di parlaona. Sai ditinggalhon ma tutu sude i. Nangkiningan i di angka pambahenan i. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai apampon ma tu sahala inang borungkon, tu hamu angka pomparanna, tarlumobi tu laengku. Jumolo sai dilehon ma di lae hahipason, dilehon di lae rejeki. Asa anggiat boi, lae, na laho songon dia di ari marsogot tu angka berengkon do angka pahompungku di ari marsogot. Alai molo ahu do, lae, memang mamereng na saleleng on, lae, mungkin ra manang na hudokkon nangkin, jangan seperti ada kata penyesalan. Menyesal tua tidak berguna, lae. Alana hita marianakhon marboru do. Ha? Adong do pinomparta. Mungkin molo tabaen pe songon i, sedangkan au sendiri, lae, sihol ma natuatua, boi nian hupangolu natuatuaku. Itu sian bagas rohangkon, lae. Nga hudok, lae, bukan kita bersembunyi, bukan. Alana nga hudokkon sada pogu ni alaman do hita, lae. Tabereng-bereng au inang boru di setiap hari, setiap detik, setiap jam. Jadi i ma, laengku, mungkin sai anggiat ma inang borungku da. On ma inang boru martinangi marbinege ma ho inang borungku di parsaurmatuaonmon. Tu angka pomparanmu, tarlumobi ma tu laengkon. Tinggalhon ma sude inang boru, tinggalhon ho be angka pomparanmon. Suang songon i angka inang boru manang songon dia pe pambahenan ni angka gellengmu, angka laengkon. Tu ho inang boru. Sai unang ma inang boru gabe adong hambatan di ho inang borungku da. Jadi suang songon i ma tu ho, hamu na dua ibotongku, ito, anggo hamu na dua ibotongku, ra. Sangat do au jempol mamereng hamu, ito. Nang pe dao hamuna di Pekanbaru, dibege hamu inang borungkon di bagas parsahiton, tong mungkin ra hamuna do manaron inang borungkon tuson ala di dalan parsahiton. Alai nang pe songon i, ito. Huboto do manang na songon dia, ibaen hamuna do marubat asa sehat inang borungkon. Semampumuna dibaen hamuna do, tarlumobi songon laengku si Panjaitan. Hubege do manang na songon dia nangkiningan dohot si Nainggolan. Alai, ala adong ma disi nion apala berengku, omak ni si Nia, on ma na mamboan-boan inang borungkon. Tu Tusan tuson, mamboan marubat. Jadi, manang hudok ito. Songon i do nang hatangku tu namborungku, namboru. Molo tung pe adong angka pambahenan na lobi hurang namboru, martinangi marbinege ma ho. Sahalani. Molo adong pe na hurang lobi namboru di angka pambahenan ni pomparanmu on. Songon i angka siminemu namboru, marpanganju ma ho. Nga hudok tu namboru, na ditinggalhon ho be saluhutna angka keluarga besar, keluarga Sianturi nang keluarga besar angka hami bapam Siahaan. Jadi na ditundalhon ho be namboru hami, asa tundal ma i sude angka namboru da. Sai unang adong dipaingot di bagas roham, di bagas sahalami namboru. Asa gabe sonang ho di banua ginjang di ari marsogot namboru. Sai asi ma rohami, unang mulak ahu. Paima sahat sogot ahu i endehononku. Dison ro hami hulahulam, i ma pasahathon saput tu ho, i ma ulos parsirangan, ulos parpudi namborungku. Pos do rohanami marhite tangiangnami namboru. Anggiat ma sai manaputi na uli, manaputi na denggan ma on di pinomparmu tu angka tingki na mangihut on. Alani namboru, pasahatonnami ma saput on tu ho, las ma roha ni tondim, songon hata ni ende nangkin, i ma na gabe tangiangnami tu Tuhan i, di na laho ho sonari mandapothon Tuhanmu. Pos do rohangku, anggiat asi roha ni Debata, sai dijalo ma ho di siamunna, di inganan paradiso hasonangan salelenglelengna, i ma sambulo ni tondim. Mauliate ma di Debata, pasahat hita ma. Baen ma, baen. Lipat. Lipat, lipat, lipat. Inang tua tu son. Baen. Lipat dia, lipat. Adat di parbuat parsaurmatuaon ni namboru nami, pos do rohanami, asa sada rohamuna, sude pinompar ni namboru, i do hata ni dakdanak. Unang adong marsibuanton tu dirina be, somal do adong angka na hurang lobi, unang patarida hamu, i ma pesannami sian iboto on da, iboto da. Lagi ho, hamu ma na mamimpin sude angka edamuna, angka beberenami. Jadi pos do rohanami, asa didok natuatua manang didok hata ni Debata di Psalmen 133 didok, ida ma ulina i jala dengganna i molo rap sahundulan angka na marhahamaranggi. Molo nunga dipeop hamu hata i, pos do rohanami. Sasaor ma hata ni natuatua na mandok, asa balintang ma pagabe na tumandalhon sitadoan. Arimuna do saluhutna gabe pomparan ni namboruon, asa ma tangkas hamu marsibololoan. Didok boti ma, asa sian hulahula marga Siahaan, parjolo mandok mauliate godang ma tu hamu angka na mardongan tubu, pomparan ni laengkon dohot di hamu sude angka dongan tubuna, baik pe na ro sian Naga Kisar, baik na ro di Sialanggu on. Hami sian hulahula Siahaan mandok mauliate godang do tu hamu, raja nami. Molo tung pe ahu pe naeng na mandok mauliate on, las ma rohamuna, na masian tu sandeta disi. Alana hubereng di mulai marujung ngolu ni namborungkon, Tangkas do diterima-terima ni hamu do lae nami on, lae iboto nami on. Sude keluarga besar ni namborungkon. Jadi sian hami mandok mauliate godang ma tu hamu. Sude angka na marhahamaranggi pomparan ni Toga Simatupang na adong di Sialambu on. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Hami pe sian hulahula marga Siahaan mandok mauliate do tu hamu. Ala tong do diurupi hamu angka lae nami on dohot pinompar ni namboru nami on. Dilehon hamu do gogo dohot dilehon hamu do tenagamuna. I ma di ulaon parsaurmatuaon ni namboru nami on. Hami mandok mauliate godang ma tu hamu, sai anggiat ma dilehon Tuhan di hamu ganjang ni umur. Asa tong boi hamu maniroi-niroi molo adong angka ulaon di STM-ta pardomuan na uli on. Lae, molo hupikir-pikiri nian angka na masa i, huboto do sude songon dia langkatmu lae. Alai ahu ndang pala ahu na bilang-bilang i. Apalagi ho sian ho do lae. Anak ni namborungkon. Molo tung pe hurang ho na saleleng on maradophon tulangmu hami dohot angka lae. Pature ma tu hurian ni ari ate. Alana terlalu godang do hubege manarita, manarita, manarita hamu tu hami angka tulangmu dohot angka tu lae. Hape so boto hami angka dia na sala ni hami. Masiososan do dinding ni jabunta. Sisada alaman do hita. Alai sai sering do sahat bisik-bisik i tu ahu. Sera na so diparrohahon angka tulang nami on do hami ninna hamu. Pantang lae. Ndang hea so dipature hami sude pinompar ni domput. Sude dipature hami do. Alai toho do tong lae, adong do hata ni natuatua mandokkon, somba marhulahula, marboru, manang tong marhulahula. Ndang tung mungkin roha hami tompu-tompu tu jolomuna, molo suang do ababamuna lae, molo suang do boaboamuna. Nantoari sada hupasahat hombar ni namborungkon lae, unang tarida. I ma. Alai unang manarita lae. Hupadalan hami do angka i. Alai laku laku. Jadi unang hal manarita, manarita, manarita lae. Pinantik hujur tu mata ni tapian. Tu dia hamu pinompar ni namborungkon, sai tusi ma hamu dao parsaulian. Hepeng Sitambatua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do sidok tua. Horas ma hamu saluhutna di parorot. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be namborungkon mompo di ari na uli di bulan na denggan on, sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Hupasahat ma tu dahahang. I ma di parpompoon di manogot ni ari on. Pos do rohanami, nunga tubu do nangkin hata tiop hamu ma i di bagasan rohamuna. I ma na gabe sulusulumuna di dalan na landit, jala sulumuna di dalan na holom. Anggiat ma disondanghi Debata, dung diulahon sidada tu partondion ni namboru nami on. Asa anggiat sahat las rohanta tabahen di dalan na di inganan parsatongkinan i. Alani i dohonon ma tu hamu angka hata pangakuon di hamu amangboru nami. Didok natuatua, asa harbangan do dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Angka hata pasu hata gabe na pinasahat nami, hulahulamuna, anggo hamu ma i mardongan ni jabu. Asa tuntun na duhut di jolo be. Angka hata pasu hata gabe na pinasahat nami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Asa sahat ma solu di jolo ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat, lumobi adat parmompoon di manogot ni ari on. Dipasahat hami hulahulamuna, sahat ma hita tu panggabean, saur ma nang tu parhorasan. Boti ma hami amangboru. Jadi, jumolo ma hami hata tu angka parhobas natuatua ni huta. Ala naung loja hamuna loja mangurupi angka ulaon ni laengkon. Mauliate do hami parjolo tu hamu angka natuatua ni huta nami na adong dison. Tong songon i angka pamoruon ni lae nami on na adong di huta on. Jumolo do hami mandok mauliate tu hamu. Tong songon i ma tu angka tulang nami, hulahula nami na mangadopi bangke ni inang on, mauliate godang ma di hamu. Songon i ma sian hami. Ini tulang nami. Songon i ma tulang. Mauliate ma di hamu, tulang nami, selamat pagi, Pak. Di hamu saluhut hulahula nami, marga Silaban, tulang nami, songon i ma di hula nami, sian songon i tu angka natuatua ni huta ni waktu nami on. Tongtong do mandok mauliate godang hami tu hamu. Raja ni huta. Ala dung simpul parboru di ulaon hamu, hulahula nami marga Silaban. Sude angka hata pasu, angka na uli na pinasahatmu tu hami, raja nami. Dungomi ma tu angka pahompu nami, pomparan ni dainang na saur matua on. Sai disahathon nasida ma i tu pardaingonna dohot tu partondionna angka boru nami. Tongtong do mandok mauliate godang hami tu hamu saluhutna, hulahula nami marga Silaban. Nang di hamu saluhut angka pasu na uli maradophon pomparan ni dainang on, i ma di parnangkok na songon i ma tutu, songon di parnangkok ni mataniari on ma pasupasu na pinasahatmu pomparan ni dainang na saur matua on. Asa sahat ma tutu raja nami, Tuhan na tua, na tua. Tu tulang Situmeang. Songon i ma tu tulang nami Situmeang. I ma tongtong na tiur hamu dohot hulahula nami marga Silaban, na pasahathon saput na uli tu angka dainang na saur matua. Songon i ma tutu, songon i ma angka pahompumuna, i ma angka pahompunta, pahompunta. Sude raja nami, angka hata na uli, angka hata pasu na pinasahatmu on. Sai do adi nami songon na tua. 57 ma tu 58. Angka hata pasu na uli, pasu gabe na pinasahatmu tu angka pomparan ni dainang na saur matua on. Hot ma i, jalo ma i, martonga ma i. Emma tutu. Tutu ma i na dung, tutu ma i na lore. Angka hata gabe, hata pasu na uli na pinasahatmu tu angka pahompu nami, pomparan ni dainang na saur matua on. Dasa inang na muba, jala na mause. Emma tutu. Asa sahat di sumur ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hata na uli dohot parmompoon di hamu raja nami. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu gabean, jala horas. Emma tutu. Nami na marhabangsa di bona ginjang, Debata na husomba jala hutanda hami do Ho ale Tuhan marga Jesus Kristus, Sipalua jala Sipangolu tondi nami. Mauliate dohot pujipujian tongtong disomba roha nami ale Tuhan di manogot ni ari on. Diulut Ho dope di hami ganup marsadasada marhite hosa hangoluan. Dilehon Ho nang gogo, hahipason nang las ni roha. Alani i Tuhan, tama hami mandok mauliate di saluhutna denggan ni basa dohot asi ni rohami. Alani i Tuhan, patau ma hami mananda dohot mamilangi saleleng angka ariari ni ngolu nami. Asa marhite i Tuhan, gabe mangkorhon pasupasu las ni roha di pardalanan ni ngolu nami, tau sangap manang di goarmu. Ale Debata nami na marhabangsa di bona ginjang, diboto Ho do jala ditatap Ho do di ulaon nami di manogot ni ari on. I ma adat sibatahon nami di pamarompoon ni namboru nami, mompo tu rumaruma na so pinauli ni tanganna i ale Tuhan. Nunga sun diulahon hami Tuhan pos ni roha nami, asa marhite hata nang tangiang nami di sude pinompar ni namboru nami on, pos ni roha nami ale Tuhan tu angka tingki na mangihut, asa angka jolma na martua on di ngoluna, asa tongtong ajari, tiroi marhite sahalangkon Tondi Porbadia, asa gabe jolma na marbisuk nasida, na tau nasida manirang ngolu ni nasida sian angka ulaon na gabe hagigian ni roham. Asa marhite i Tuhan asi roham, udutanmu, asi ni roham di tongatonga ni pinompar ni namboru nami on. Jala pos roha nami Tuhan martangiang tu adopanmu. Marudut dope Tuhan ulaon nami sadari on marhite ulaon parsarmatuaon ni namboru nami on. Pos roha nami ale Tuhan, Asa ho na tongtong mian mangarahut hami saluhutna lumobi pinompar ni namboru nami on. Asa di bagasan sada ni roha nasida, di sada holong nasida Tuhan, lumobi ma Tuhan di na laho mangadopi saluhutna angka hulahula, angka na mangkaholongi nasida ale Tuhan. Asa anggiat sian na mamungka dohot di na mangujungi mardalan di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho. Sahat annon Tuhan pansalongan nami namboru nami on tu inganan parsatongkinan i, pos tu roha nami ale Tuhan. Lumobi ma di pinompar, tongtong Tuhan lehon gogo, tongtong las ni roha di nasida. Asa di bagasan saluhutna i margogo nasida pasahathon bangke ni natoras ni nasida on tu Ho, asa anggiat Tuhan pos tu roha nami mangkirim marhite tangiang nami. Tongtong ibana Tuhan parsidohot tu inganan sambulo ni tondina, i ma surgo na pinarade di angka na mangkaporseai Ho. Molo pe Tuhan marlaok dosa ngolu nami manang ulaon nami manipat di na sada, pos tu roha nami ale Tuhan. Gurui hami marhite huaso ni goarMu. Tama hami ro jongjong martangiang dohot manjalo asi ni rohaM. Antong pinuji ma damang na dua ginjang di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong na sai piga sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mardongan hita manogot ni ari on marsogot sahat ro di saleleng. Dalan na rahis mapukpuk dilaosi ho, loja ho inang di na laho mangulai, so sanga tahe didai ho. mambuat-buat ni ulaon di bagasan sadari on, parsaurmatuaon ni inanami Ompu Dorta boru Siahaan on. Di hamu parmusik nami. Baen ma jo amang, alu-aluhon ma tu Amanta Debata dohot tu amanta raja situan na torop. Tu saluhutna ma tahe angka na liat na lolo saonari di pogu ni alaman on, hupasahat hami tu Amanta. Na be, na sidung i baen hamu amang, na malo nami. Didok na tua-tua, asa liat panggabean, liat ma parhorasan. Di pomparan ni dainang naung jumolo saur matua on. Asa baen damang ma gondang liat, asa mangaliat hami saluhutna. Anak dohot boru nang pahompu, saluhutna ma tahe di hami na marhahamaranggi pomparan. nami. Ala dison do hami saluhut pinompar ni dainang on. Dohot hami na marhahamaranggi pomparan ni ompung nami, Toga Turi, boru, bere dohot ibebere. Sidohonon nami, baenonmuna do jo gondang sitortoran nami. Laos on ma pangidoan nami nang tangiang nami tu Amanta Debata, asa songon nidok ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan pangidoan nami on. Ari nami ma antong gabe, na marhahamaranggi, na marhulahula boru. Sai tongtong ma saut pasupasuon ni Tuhan. Damang ma tortor gondang na hombar tu sitortoran.